Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Oyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, m'masiku 40 onsewa, chifukwa cha ife munakhala mukusala ndi kupemphera. Tiphunzitseni limodzi nanu kulira misozi machimo athu, ndipo pafupi nanu tikhale. Monga inu ndi Satana mudalimbana, ndipo mudapambana, mwa inu tipatseni mphamvu zomenyera nkhondo, mwa inu tigonjetse machimo. Monga munamva njala ndi ludzu, choncho tiphunzitseni Ambuye achifundo. Tife mwa ife tokha kuti potero tikhale moyo ndi mawu anu oyerayera. Khalani nafe kuti kudzera m'moyo uno wa mazunzo komanso zowawa, Pasaka ya chisangalalo chosatha pamapeto pake tithe kupeza. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Simungathe kutumikira Mulungu ndi chuma pamodzi. Imvani izi, inu anthu a mitundu yonse. Tcherani khutu, inu nonse okhala pa dziko lapansi, anthu otsika ndi okwera omwe, olemera ndi osauka omwe. Zosinkhasinkha za mtima wanga zidzakhala zakuya, ndipo ndidzalankhula zanzeru. Ndidzakupempherani mwambi, ndidzamasulira tanthauzo lake poyimba pangwe. Ndichitirenji mantha pa nthawi ya mavuto pamene anthu ondizunza akundizinga? Anthu otero amangokhulupirira chuma chawo, amanyada chifukwa ali ndi chuma chambiri. Zoonadi, palibe munthu amene angadziwombole kapena kupatsa Mulungu mtengo wa moyo wake, popeza kuti chowombolera moyo wa munthu ndi chamtengowapatali ndipo sangathe kuchikwanitsa kuti azikhalabe ndi moyo mpaka muyaya osapita ku manda. Zoonadi, aliyense atha kuona kuti ngakhale anthu anzeru amafa. Chimodzimodzi anthu opusa ndi opulukira ayenera kufa ndi kusiyira ena chuma chawo. Manda awo ndiye kwawo mpaka muyaya. Ndi malo odzakhalako pa mibado yonse. Ngakhale akadali moyo ankatcha mayiko mayina awo. Ngakhale munthu akhale wolemera chotani, komabe adzafa chabe ngati nyama zakuthengo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Simungathe kutumikira Mulungu ndi chuma pamodzi. Chilimbi 2. Mudzisungire chuma chanu kumwamba, atero Ambuye. Zimenezi ndizo zimene zimawagwera anthu amene ali ndi chikhulupiriro chopusa. Ndiwo mathero ake a onse amene amatsata maganizo otere. Ayenera kupita ku dziko la akufa ngati nkhosa, ndipo imfa idzakhala m'busa wawo. Anthu olungama adzawapambana. Adzatsika kulunjika ku manda, matupi awo adzawola, kwawo kudzakhala ku manda, koma Mulungu adzawombola moyo wanga ku ulamuliro wa manda. Sindidzaopa, popeza Iye adzandilandira. Usavutike munthu wina akamalemera, pamene chuma cha m'nyumba mwake chikukulirakulira, chifukwa pamene munthuyu amwalira, sadzatengapo kanthu. Chuma chake sichidzapita naye limodzi. Ngakhale pamene munthuyo ali moyo, amadziyesa wodala ndipo ngakhale atamandidwe, pamene zinthu zikumuyendera bwino, adzafabe n'kukumana ndi makolo ake onse ku manda, kumene sadzaona kuwala mpaka muyaya. Ngakhale munthu akhale wolemera chotani, komabe akasowa nzeru adzafa chabe ngati nyama zakuthengo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mudzisungire chuma chanu kumwamba, atero Ambuye. Chilimbi 3. Chiyamiko ndi ulemu n'zoyenera kwa Mwana Wankhosa amene adaphedwa, inu Ambuye athu ndi Mulungu wathu. Ndinu woyenera kulandira ulemerero, ulemu ndi mphamvu, popeza ndinu mudalenga zinthu zonse. Mudafuna kuti zonsezo zikhalepo ndipo zidalengedwa. Ndinu woyenera kulandira bukuli ndi kumatula zimatiro zake. Pakuti mudaphedwa ndipo ndi imfa yanu mudawombolera Mulungu anthu a fuko lililonse, a chilankhulo chilichonse ndi a mtundu uliwonse. Mudawasandutsa mtundu wachifumu ndi ansembe otumikira Mulungu wathu, ndipo adzakhala olamulira pa dziko lapansi. Ndidamva angelowo akuyimba mokweza mawu kuti, Mwana Wankhosa amene adaphedwayu ngoyenera kulandira mphamvu, chuma, nzeru, nyonga, ulemu, ulemerero ndi chiyamiko. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chiyamiko ndi ulemerero n'zoyenera kwa Mwana Wankhosa amene adaphedwa. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yakobe, Yakobe 2 verse 14, 17 ndi 18b. Abale anga, pali phindu lanji ngati munthu anena kuti ndili ndi chikhulupiriro koma popanda chimene akuchitapo? Kodi chikhulupiriro chotere chingamupulumutse? Choncho chikhulupiriro pachokha, chopanda ntchito zake, n'chakufa basi. Uyesetse kundionetsa chikhulupiriro chako chopanda ntchito zakezo. Ine ndi ntchito zanga ndikuonetsa chikhulupiriro changa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chiwitsani mzimu wanga popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa lachifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Nonsenu muli pachibale, ana a Atate mmodzi amene ali kumwamba. Musamatchulanso munthu pansi pano kuti Atate. Anthu osatinso azikutchulani aphunzitsi popeza kuti mphunzitsi wanu ndi mmodzi yekha, ndiye Khristu. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Nonsenu muli pachibale, ana a Tate mmodzi amene ali kumwamba. Musamatchulenso munthu pansi pano kuti Atate. Anthu osatinso azikutchulani aphunzitsi popeza kuti mphunzitsi wanu ndi mmodzi yekha, ndiye Khristu. Mapemphero. Tiyeni tiyamike Ambuye Yesu amene atakwezedwa pa mtanda, adakokera zinthu zonse kwa Iye mwini ndi mitima yachikondi. Tiyeni tipemphere. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye. Ambuye, misteri ya mtanda wanu ithe kuwalira anthu onse, kuti onse athe kukuonani monga njira, choona ndiponso moyo. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye. Onse amene akumva ludzu lofuna inu, madzi amoyo, amwe mokwanira pa nthawi zosatha. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye. Limbikitsani aphunzitsi onse kudzanso anthu amaluso ena, kukonzekeretsa anthu ku ufumu wanu. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye. Tsogolerani onse amene anadzipatula kwa inu kamba ka tchimo kapena manyazi, kuti athe kubwerera kwa inu ndi kukhala nanu nthawi zonse m'chikondi chanu. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye. Alandireni abale ndi alongo athu onse amene adamwalira ku nyumba yanu yakumwamba, kuti akagawane nawo chisangalalo cha Virigo Maria wodala limodzi ndi oyera onse. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye. Kokerani kwa inu zinthu zonse Ambuye, pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, yang'anirani mpingo wanu ndi kuwutsogolera ndi chikondi chanu chomwe n'chosalephera. Titetezeni ku zinthu zimene zingathe kutipweteka ndipo mutitsogolere ku zimene zingathe kudzatipulumutsa. Muzitithandiza ife nthawi zonse, popeza popanda inu ndife olephera. Ndikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.